Ко святому великомученику и победоносцу Георгию помолимся. О всехвальный святый великомучениче и чудотворче Георгие, призри на ны скорою Твоею помощию и умоли Человеколюбца Бога, да не осудит нас грешных по беззакониям нашим, но да сотворит с нами по велицей Своей милости. Не презри моления нашего, но испроси нам у Христа Бога нашего тихое и богоугодное житие, здравие же и душевное, и телесное, земли плодородие и во всем изобилие, и да не во зло обратим благая, даруемая нам Тобою от всещедрого Бога, но во славу святаго имени Его и прославление крепкого Твоего заступления. Та подаст Он стране нашей, боголюбивому воинству ея и всем православным христианам на супостаты одоление, и да укрепит державу нашу непременяемым миром и благословением. Изряднее же да оградит нас святых ангел Своих ополчением, во еже избавитися нам по исходе нашем из жития сего от козней лукавого и тяжких воздушных мытарств его, и несужденным предстати престола Господа славы. Услыши ны, страстотерпче Христов Георгие, и моли за ны непрестанно Троеипостасного Владыку всех Бога, да благодатию Его и человеколюбием, Твоею же помощью и заступлением обрящем милость со ангелы и архангелы и всеми святыми одесную правосудного Судии стати, и тако выну славити со Отцем и Святым Духом, ныне и присно и во веки веков.